Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha trimestre dahuluk foin atinje pursentu 13,8. Prezidente Komisaun C Parlamentár, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia informa, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2026, ba trimestre dahuluk nian sei ki'ik hela, foin atinje pursentu 13,8. No husi númeru ne'e, iha kategoria saláriu no vensimentu, normalmente ezekusaun la'o di'ak, tanba halo pagamentu saláriu mensalmente, i até agora ezekusaun ba saláriu vensimentu atinje ona liu pursentu 20. Portantu, ezekusaun ki'ik liu iha kategoria kapitál menór, tanba foin atinje pursentu 1,7, no kategoria seluk pursentu estandar. Deputada ne'e dehan, iha sistema finanseiru normalmente iha primeiru trimestre, sempre la atinje tuir sistema, no tuir loloos estandar ezekusaun iha primeiru trimestre, tenke atinje ona pursentu 25, maibé OJE 2026 nian, foin atinje pursentu 13,8. Nune'e nia parte husu ba governu atu aselera prosesu ezekusaun OJE tuir sistema ne'ebé iha, no tenke ezekuta tuir lei no regras ezekusaun nian. Agora ita iha fulan Abríl ona, primeiru trimestre ita iha ona, janeiru to'o marsu. Maibé tuir ami haree katak ezekusaun sei ki'ik hela, 13,8, maibé se ami haree fali por kategoria, saláriu i vensimentu normalmente nia ezekusaun di'ak, tanba ita halo pagamentu ba saláriu mensalmente, entaun to'o data ohin nian, saláriu vensimentu atinje 20 e tal por cento, signifika di'ak. Nia ezekusaun ki'ik liu maka iha kapitál menór, ne'ebé mak foin 1,7% de'it, tuir kedas ho kapitál dezenvolvimentu 3,4, no mós ba transferénsias públikas ho bens de servisu. Agora, razaun, normalmente, iha sistema finansas sempre, normalmente, iha primeiru trimestre nia ezekusaun ne'e sempre seidauk atinje buat ne'ebé mak ita hakarak. Kuandu ema dehan ezekusaun nia estandar ne'e, kuandu primeiru trimestre hotu nia tenke 25%. Maibé agora 13,8 de'it. Maibé tanba hanesan baibain, ita tenke hatene sistema finanseiru, primeiru trimestre, sira orsamentu foin mak ezekuta, balu ba munisípiu foin mak halo transfere ba, depois hanesan husi kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu, bens de servisu, nia tenke loke prosesu aprovizionamentu. Hakarak ka lakohi tender boot ne'e, ninia prosesu aprovizionamentu bele kuaze to'o fulan neen ida sira-ne'e mak bele ezekuta. Ki'ikoan sira ita bele dehan fulan haat mak foin bele tama ba implementasaun. Sá tan, Timor-Leste ita-nia sistema ida be naruk loos hela. Ita dehan kapitál dezenvolvimentu nia tenke ba to'o ADN, nia sei foin ba, kada ministériu tenke halo nia planu, tenke haruka ba ADN, tenke verifika, Ministériu Obras Públikas tenke haree, depois tenke ba iha Ajénsia Nasionál Aprovizionamentu nian, nia tenke publika, tenke sai tender, entaun ida-ne'e mak fó impaktu tebes ba ezekusaun, maibé ami hanesan Komisaun C, ami nafatin monitoriza, ami nafatin husu ba governu, para orsamentu ne'ebé mak ita aprova ne'e tenke ezekuta lalais, maibé la'ós dehan nia tenke númeru mak sá de'it, maibé wainhira osan ne'e ezekuta, iha terrenu mós ita tenke haree. Kalau nia halo estrada, nia iha sistema ita haree ezekusaun iha, ita ba terrenu, estrada mós tenke iha. Nia halo building ida, iha Sotan ita haree dehan building ne'e, ami kuandu bainhira ba fiskalizasaun, ami tenke haree katak osan ne'e ezekuta ona, terrenu ne'e sasán tenke iha. Hanesan mós atu sosa sasán ruma. Ó dehan ó sosa kareta ruma karik, resibu mai dehan ó sosa ona kareta, maibé ami tenke haree katak kareta ne'e iha duni ka lae. Entaun buat sasán rua ne'e, além de sistema, além de númeru ne'ebé mak iha, iha terrenu mós ita tenke asegura katak orsamentu ne'e ezekuta loloos, tuir lei, tuir regra. Deputada ne'e mós rekoñese, dala barak kategoria kapitál dezenvolvimentu sei hasoru problema vistu préviu husi tribunál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.